pero hay una zona de matidez única, normal del corazón, y los grandes vasos de forma rectangular. Incluye el cuarto y quinto espacio intercostal, desde la línea parasternal izquierda hasta la línea medio clavicular. El punto de máximo impulso está por fuera de esa zona. Acá vemos, el punto está fuera de la zona de matidez, pero cuando crece el corazón, por ejemplo, con un gran derrame pericárdico, el punto puede estar dentro de la matidez que va hacia afuera, y nos puede servir para diagnosticar un derrame pericárdico masivo. También nos puede servir la percusión para diagnosticar una dextrocardia, pero estamos cada vez usando menos esta técnica de percusión. Para la ocultación dividimos las áreas de ocultación: área aórtica, pulmonar, tricuspidia y mitral. En lugares conocidos ya, ¿no? La área mitral, quinta espacio intercostal, quinta media clavicular, tricuspidia, quinta espacio intercostal, a la izquierda del esternón, el área aórtica, segundo espacio intercostal, pegado a la derecha del esternón, y el área pulmonar, segundo espacio intercostal, pegado a la izquierda del esternón. Son las áreas. El primer tono cardíaco, que está dado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, se cierran y se produce ese sonido. Primer ruido cardíaco. El primer ruido cardíaco está formado por dos, ¿no? La cierre de la válvula mitral y tricúspide. Primero se cierra la mitral, luego la tricúspide. Normalmente se escucha solo un solo ruido nomás. No hay desdoblamiento en este caso, solo se escucha un ruido, pero podemos escuchar desdoblamiento cuando hay un bloqueo completo de la rama derecha del haz de His. Esa es una enfermedad que va a producir que haya desdoblamiento del primer ruido. También la intensidad va a aumentar en la estenosis mitral en fases tempranas, y también en estados hipercinéticos, cuando hay más circulación de sangre, anemia, fiebre, hipertiroidismo, también aumenta el primer ruido. Baja la intensidad del ruido cardíaco cuando hay fase tardía de estenosis mitral, o también con el uso de beta bloqueadores, o cuando disminuye la fuerza contráctil del ventrículo izquierdo, también disminuye el sonido, el primer sonido cardíaco. Los tonos cardíacos en general van a estar disminuidos cuando hay obesidad, neumotórax, gran derrame pericárdico, insuficiencia pulmonar, o sea, de EPOC, o también mamas péndulas. Todos esos trastornos o alteraciones van a producir disminución de ruidos cardíacos, ¿no? El neumotórax, el EPOC, van a disminuir la intensidad de los ruidos cardíacos. Ahí repitiendo, el primer ruido puede ser suave, fuerte o variable. Es suave, con intensidad disminuida, cuando hay bajo gasto cardíaco, cuando hay mala función ventricular izquierda, intervalo PR largo, o sea, bloqueo de primer grado, ¿no? Cuando hay también insuficiencia mitral reumática, también se puede producir disminución del primer ruido cardíaco. Aumenta cuando hay gasto cardíaco elevado, gran volumen por latido, estenosis mitral, estadios, ¿no?, iniciales pueden dar aumento. Intervalo PR corto, mixoma auricular, es raro que sea por esta enfermedad que es rara, ¿no? También puede haber sonidos variables cuando hay una fibrilación auricular, bloqueo AV completo, también puede producir la variabilidad del primer ruido, o también en extrasístoles puede haber variabilidad. El segundo ruido cardíaco está formado por el cierre de las válvulas sigmoideas, aórtica y pulmonar. Tiene dos componentes, ¿no? Aórtica y pulmonar. Aquí sí puede haber desdoblamiento fisiológico, a diferencia del primer ruido que no se hablaba de forma fisiológica. Acá, el segundo ruido sí puede tener un desdoblamiento fisiológico normal.
Lo normal es que se escuche más intenso, esos ruidos se escuchan más en el segundo espacio intercostal, pegado a la izquierda del esternón, en el punto dorsal. El intervalo A2-P2, que es el intervalo entre la cierre de la válvula aórtica y la válvula pulmonar, aumenta con la inspiración y se estrecha con la expiración. Eso es normal, aumenta con la inspiración, se estrecha con la expiración. Hay un desdoblamiento que también aumenta con la inspiración, se desdobla más, pero ese desdoblamiento es más amplio, desdoblamiento más amplio, más amplio, pero fisiológico, del segundo ruido. Se amplía el desdoblamiento del segundo ruido y eso es secundario a aumento de la presión pulmonar. Indica hipertensión pulmonar, ese trastorno. ¿Ven? Eso es aumento de la presión de la arteria pulmonar. Desdoblamiento del segundo ruido. Un desdoblamiento fijo del segundo ruido que no varía con la respiración es secundario a una comunicación interauricular de tipo ostium secundum, es una variedad, y esa variedad produce desdoblamiento fijo del segundo ruido, no varía con la respiración. Ese es lo que se refiere al segundo ruido. Vamos a ver. No funciona. Sí, falla la máquina. No funciona. Ahora, sigamos revisando si no van así. Pues. Hay también el cuarto y tercer ruido cardíaco. Cuarto y tercero. Hay también ruidos sistólicos y ruidos diastólicos. Los ruidos sistólicos, por ejemplo, son los clics de eyección. Los ruidos sistólicos coinciden con el pulso arterial. Coinciden con el pulso arterial, esos son los clics, se llaman clics. Se van a producir por la apertura de la válvula, ¿no? La válvula aórtica, la apertura, eso da un clic. Se va a producir eso, por ejemplo, cuando hay una estenosis aórtica.